kurikirana igice cya gatatu cy'inkuru y'urukundo rwa umupredikteri wacu Eric. Igice cya kane kigizwe n'urubanza twise Dote, aho ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kane bari baramutse bafata urugendo rurerure berekeza mu ntara ya Makamba, komine Nyanzarake, aho bita Umukobano. Ku rugendo barufashe abantu benshi cyane bamuherekeje. Iyi ni itariki itazokwigira yibagirwa mu buzima bwiwe. Iyi ni itariki itazokwigira yibagirwa mu buzima bwiwe kuko ari umunsi w'umunezero. Mu minsi mikuru yagiye agira umunsi mukuru wa gatatu, uko mubizi iminsi mikuru we yose akazogenda mwikurikirana. Bamaze gushikayo bakiriwe neza cyane, barakiriwe bishemeye, aho bari babishimiye kandi babarengeranye igishika. Bararamukanije inshuti n'abagenzi, I'll treasure this moment till we meet again. But no matter how far away you may be, I just close my eyes and you're in my dreams, and there you will be until we meet. Bamaze kwinjira mu kigaya aho bari bateguye urubanza rwakirwa. Kaze bashitsi, kaze murisanze, kaze turuhuke, kaze twicare. Lost in the rain, when I find my way back to your arms again. But until that day, you know you are the queen of my heart. Nekubwa mbere dushime Imana, dusenge. Turagukengurukiye Sega w'amahanga wabanye kumwe natwe mu gitondo, urakoranije ubwoko bwawe. Turi hano mwa kino kibanza, izina ryawe ryubahwe. Turi hano ibibumbano byawe, twongeye kandi kwisabira imbabazi udutunganye rwose, tube abera twejejwe nawe Yesu uzobukoze. Dusabiye iki kibanza, dusabiye ibinyobwa aho tuzakubinywa, data ujya bidutembe neza mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Tuvugane gatoyi, twebwe turi ngaha tubonye irembo rivyara, hanyuma tubona abashitsi turabakira, twabakiye rero, ariko twagomba tumenye ikibagenza, mutwibwire hanyuma natwe tubibwire. Murakoze, umwanya ni Rwanda. Haleluya, amina. murakoze cyane. Ego uravuze ati tubonye irembo rivyara, nibyo ntimwabeshe, kandi ndakwemeje ko natwe tutazimiye, twatumbeyeho nyene. Nanje ubwanje mpagurutse mu izina ry'umushinga ntahemvuye kure Tadeo, hamwe n'ufise urufunguzo rw'ubuzima bwa Eric. Wewe turi kumwe hano, reka ndamuhe akanya gato kugira ngo abaramutse n'umufasha wiwe. Amina, amachi meshi. Murakoze cyane. Mubongera amashayo mashini makende mugoye. Nije ngomba. Uwo mutama mubona ngaho niwe afise ubuzima bwa Eric. Mu gihe abagwaye hagize icabura, hagize icakenera,
Eric yitura kurya Mutama niwe mufise hanyuma ubundi nawe ntari ngaha hafi ari mu mahanga ni ukuvuga rero mu gihe ushobora kugira icyo ukenera wotumbera ujya Mutama kandi ushitse hajya nta ngorane ushobora kugira. Urakoze. Rero ni muri iyo ntumbero turaha turamaze kwidondora abavyeyi burya musore Eric ni benshi ariko kubera ko tujyana n'umwanya nagerageje guca mu ncamake hanyuma ibisigaye turabandanya tuyaga Yesu abane natwe. Murakoze. Hanyuma murakoze kutwibwira, murakoze kutubwira no kutwereka ubujejwe ubuzima bwa Eric turamubona, ariko kandi ego so kuza gusa kumubona gusa, twagomba kugira ngo tumenye n'icyo uwo mushinga ntahe ajejwe ubuzima bwa Eric icagira atubwire. Twababonye, twabakiye, twabaye kaze mugabo ijambo nyamukuru twagomba turyumve iri bagenza. Murakoze. Uwo Eric yariyumviye yegera wa Mutama kujya nyine ubona bari hari ahantu bari aramubaza ati be Mutama, kugira ngo igiti kiboneke ko cyakuze kimeze neza kivyibushe bigenda gute? Wa Mutama ariyumvira ati kumbe harageze, arahora kabaya kabanga kiwe. Hanyuma yishyuye Eric ati mwana, igiti kugira ngo ubone ko cyakuze kandi kivyibushe kigira ishami rinini, ishami ryiza. Eric ati harageze rero. Yaciye ahora ntacyo yavuze, yaciye yiruka ngatabuza pasiporo. Ahafise pasiporo nyinshi aja mu bihugu, tumurane kuri telefone ntitwamutora. Eric yarabuze muri ibyo bihugu. Mu nyuma amaze kuvayo ashika mu gihugu cy'amavuko, Imana imwerekeza inzira tifata ry'amakamba. Umuhungu afata imodoka muri ville yarakwiba amasite. ahise Rumonge, Mvugo, Nyanzarake atoya duga kandi ongeza araduga Muyanga atoya duga gato. Aha turi ni Mure kumukubano abo batunga ko bazimi acashika kumukubano byashami yaribonye aha kumukubano. Nguko rero uko byagenze. Ubu turaha kubwo ishami Eric yagize yarondeye kandi nibyo aje kuraba, hanyuma abimenyeshe abajyana, abimenyeshe n'ababyeyi. Nicyo gituma dukoraniye aha hantu kandi gidukwiye. Murakoze. uvuze ati Eric yagiye ngaho abona ko akwiye kujya hirya no hino, arondera pasiporo, hanyuma aja mu bihugu bibanyi. Yaraduze aramanuka, mbere ntiyagiye mu gihugu kimwe kandi ntiyagiye mu bihugu bibiri, yararengeje. Muri kwa kugenda rero yaraje arahindukira aricara, hari icyo bita ngo guteka umutwe, atabona ko akwiye gufata ibarabara. Yabyiyumviriye rwose, afata irya Rumonge avuye Bujumbura, abona ari guma ribandaye. Mbere kumbure yiyumvira ko rigarukira mu Rumonge, ashyize mu Rumonge yaciye abona ribandaye mbere ryaguka. Ntibyahereye ngaho, yaragiye arashika ahantu mu mvugo, kumbura abonye amato ari mu ruzi, ari mu ruzi, atagira ati ngaha ni kumbere ni ku mpera y'ibarabara. Ariko kandi ibarabara ryagumye rimubwira ati bandanye. Sinzi gatonya atashika ahantu hitwa Inyanza, hamwe bita Kwizero, mu kizungu ngo kuri Rombwe. Hanyuma abona ari kumajyaguka kandi arakata, mbere arakata rwose, ararikata riremera. Umugabo uri kumari bandanye.
ati rero ngaha ngiye Makamba atarashika Makamba abona ku Muyange sinzi ukuntu bigenze kubera umuntu agira ari mu modoka cyangwa ari kw'ipikipiki cyangwa ari kw'ikinga cyangwa ari ku maguru arabona ikibaho cyanditse mu kubana iramye ati genda guseze waramye urahindukira hanyuma rero ati rabino ubandanye cyo ngiye kumukubana ati rero narashite kumukubana narabonye ishami kera bavuga ngo imbuto siko bavuga ati rero jewe nabonye imbuto jewe nabonye ishami hanyuma rero yo yahindukira acaza kubwira umuvyeyi ati nyamara umuvyeyi wanjye kumukubana niyo ngaruki kandi nahabonye ishami kandi irabere igisigaye ijambo rigwaye umuvyeyi hanyuma rero umuvyeyi yarabyumvise hanyuma arabyiyumviye uyu mwana ambariye ki ariko kubera ari umuvyeyi yaciye yatunga yaragitoye eriki ntiyabaye mushasha umuvyeyi yamara umuvyeyi wa bose hanyuma rero toye ikibazo atiyumviye yewe haha ubona ati erike n'umuvyeyi wiwe baje ngaha baje bakurikiye iryo shami hanyuma rero uhesha Imana cyubahiro tugira Imana nise nibaze ingendo Eric yagize hanyuma akaja hirya no hino akabwira umuvyeyi we akabyumva umuvyeyi we bavyumvise kubera umwana ari wa bose ari w'igihugu umuvyeyi wa Eric yaciye abwira abana abwira n'uwo hirya abwira n'ubundi nibo baba bahagaze ngaha nibo baba bavyagiye ngaha igisigaye rero ijambo turaryumvise kandi turababonye umuvyeyi nawe yamara umuvyeyi ariko rero ishami ryarose ryonka igiti ariyo nyina w'igiti igiti gisigaye gihegana umbere urusate umwe ruruyi ariko ishami riguma ryonka ariko rero mpore iryo shami ririho mugabo kandi ube yameze tagishitse kubera ishami ryose cyane harageze rero aho ishami ribwira umuvyeyi gire ba mwana ati nyamara aho ishami riri harashonje atayandi tugira Imana nisi ndindira hananje nazaranye n'indwara kandi nazi turi nanje reka nuburizi icyo gisigaye urakoze yego mwihangane gato Looking out on the morning rain, I used to feel uninspired, and when I knew namaze gukora ibyo wasabye rabiraho niwashima urambarira niwagaya naho urantuma asubireyo tugira Imana kuva mu gatondo turiko turaganira ibiyago birushiza kuba byiza hanyuma ikintu mbonye ngaha nk'umuvyeyi kirashimishije mufashe gukurikirana nta kwihenda canke nta kugabanya mbere nashimye naho wavuze ati umukobwa ni muto wangiriye neza niho hahandi rero umuvyeyi yamara umuvyeyi ndakengurutse kubera umukobwa jewe nateguye wabaye muto ariko nawe ukabona ko bikwiriye ibyo bateguye ko kwiriye ko bimpa byose ataco uhagije ibyo ndabigushimiye hanyuma
n'umuryango wanje bafashe tubakomera amashi. Hanyuma rero reka tubire ahavuye kumbure ibi unshikirije umuryango urayibonye mbere novuga uko rindira gatonya kubera abantu bama bahindagura nanje ndakwerekeye ishami wakurikiye ko ari byo cyane pari ibintu n'ibyo bita amanyanga sinzi ko ari Kiswahili ko ari Kirundi. Hanyuma rero rindira gato itenyenya urakoze sawa nanje ndarindiye ngaho Yesu ashimwe kwa Kristo. Abayisilamu assalamu alaykum. Murakoze. Kuvuga ngo nkuko mubibona rero reka dusabe uko bansabye ko nemujana uyu mushiki wanje no gushima happy mwabaje ko namaze kumuzana kandi murabona ko nubwo ari uvuzi ariko sinacyo bibaye rero tumusabe ko yoramutsa aho bagendaye namutama hano hamaze igitoga cy'ibandanya murakoze. Mikuru imisi myiza mu buzima bw'umuntu kandi uko iyo misi idasa niko iyo misi igenda itandukanye ariko kuri uyu munsi wacu n'umunezero udasanzwe kuri iyi miryango yacu hamwe na happy nimunezerwe uyu ngomba dukura amakenga kuri Eric nawe yadupfure kugira ngo nitwashika hariya imbere ntidusubirane kuvuga ngo watugiriye nabi ngo mwangiriye nabi ngo banzaniye ubundi ubure tugomba twiyumvira ijambo rivuye kuri Eric wabonye neza ko ari ntibahinduye ni fresh nahanye murakoze sawa Mana ari izuba ry'imbere urugo rwanyu ruzaba ijoro rito Mana izuba ry'imbere urugo rwanyu ruzaba ijoro rito yewe epirike urukundo rwanyu uyu munsi ruratse
amajambo mu minsi izabona ushobora kubyagira irashakirwa n'ibintu arakabageza byose rero nk'uko mubibona tugeze mu gice cya kabiri aho tugiye kuryoherwa cyane dutwenga tunezerewe ku buryo budasanzwe. Rero mu kunezerwa hano hariho umuntu abantu benshi batari basanzwe babona ngaha cyo mwarambonye n'umunsi umwe ngira ngo ariko hariho ubundi muntu ngaha. Hello. Yes. Peter. Murakomeye. Bigenda bien. Baraneza. Kumukubano ni sawa. Turamukaye tuje tuti. Amahoro cyane. Haleluya. Amen. Yesu abanene amo cyane. Wemera ko Yesu ari umwana w'Imana? Murabyemera? Kandi murabishingira intahe ko yapfuye akazi. Ibyo murabizi. Hanyuma rero jewe nitwa mukuru nk'uko yabwiye. Hanyuma nawe akaba yitwa Pamela, niko ndagiye mbabarire. Nawe akaba yitwa Clarisse May, yitwa Clarisse May, nawe Pamela. Tuba dukorana na Eric, akaba ari umuproducteur wacu, tukaba turi muri club imwe yitwa Mukurukuru Show. Tukaba dukina rero comedy, ibintu byo gutereza birahari byinshi cyane. Ubikeneye azobisanga kuri YouTube, azokwandika Mukurukuru Show, azocabona byinshi cyane tumaze gukina. Ariko nakinanye na Eric ubwa mbere abataramenyana, hanyuma hariho n'ibindi twakinanye n'aba, ariko Eric niwe yagiye abifilima byose. Ugiye kuri YouTube rero urabisangaho. Reka nshimire cyane rero Eric kubona yiyumviriye kubaka Rukristo kubera amaze guca mu gukwa agatanga inkwano, bityo bibonekana neza yuko agiye kubaka Rukristo. Yase bya bindi byo kugira amahoteli yo mu bitoke, agaca yanga bya bindi bahezagirwa no guhungarema, agaca yanga kandi kumanika ari agahugu sindari ukuntu bakita bakamanika kuri potemano, ariko yigiye muri ya hoteli y'ibitoke ukamanika ku bihunda ucamo ukabona kamwe k'indani. Hanyuma rero tugaca tubandanya. Ndashimye kandi happy n'icyongereza mu kirimi gisigura Munezero. Ndashimiye cyane Munezero ukuntu mbona yambaye yaberewe yashajije. Wa munsi nakubona hariya ntibasa gutyo nuko k'Imana ubu ni fresh aguriya cyane. Aba kandi ngenda ubwire Eric nawe yaberewe sana, humbira amashimana isuku. Reka tubashimire Imana ko twagiye matuza neza tuza gutya ngenda ubwire yuko nashaka abantu batatu nangwana nigeze ngira kuba tugeze mu masekuse mu binogo nasaga nabigabiye gaha kagoma numva aho ngo bagiye cyane gose yego cyane. Ariko kandi rero nigeze nagize kandi gatonya ibana geze kindi ndabona ibintu bikwegereye cyane biguma bigusunika. Hanyuma rero turabandanya. Eric ari mu modoka ufatire nziza cyane rwose yicaye agenda arandaba yakomaguzwa nanjye nkavuna gagohe byose bigaca biryoha. Mugabo kenshi ko yari hasi kandi abari bafite inzobe yabona cyane abageni yambona agiye kumara dushitse gaha. Ni nuko naje mu modoka ari Eric bari bicayemo nagomba mbona ujya kuko nawe nagomba mbona cyane abandi bose birahura nawe nisihabona.
hanyuma rero n'ibintu bikomeye cyane ibintu byoroshye no kwimana ama n'umudamu murabona ko atacabaye niko ndabyihweza uyu mudamu atacabaye ameze neza cyane afite umutima mwiza umukuru w'igihugu akunda kuvuga ngo imbere ni heza cyane ndabeshe none akunda kuvuga ati imbere ni heza cyane sibyo umukuru w'igihugu akunda kuvuga ati imbere ni heza cyane sibyo ariko njye ndiko ndiweza Karine inyuma ni heza cyane Yesu agire neza amahoro Eric ndabo mugiye kubakana bari bare namwe marende rwose uzawe hafi wakabyara ntazagira ibibazo wenda ndagaseka neza cyane buri mutaha naho zahaba zo kureba wowe akamubare mwakabyara umugeni nasaba Eric bahepi bace bahaguruka bakuru bagira guca gusa turabe iko buke guhaguruka Musumwe ndibuka umuproducteur wacu Yurika ambwira ngo agiye mu mahanga bagiye kurondera uwo bazubakana ageze mu mahanga aramubura afata ingingo yo kugaruka maze aricara ariyumvira ati nta handi ngiye kuja ati ngiye neza neza Inyanzarake ku Gatumba ndashobora kuronka umuntu agezeyo yamubuze yasanze uwitwa Happy Munezero aramubona aramemamemwa aratwenga umunezero uramwica kuko Munezero yarafise serumu yuzuye urukundo n'umunezero niko koko erega yitwa Happy iryo Happy isobanura umunezero maze Eric acara arikocora araridudura Happy nawe nukuri nta kibazo sheri ndajerejwe rero naba bana babiri Nakirutimana Yurika na Happy Munezero Imana ibahezagire ibahunde umugisha utagabanije nshuti zanje muhaguruke turirimbe indirimbo z'amashimwe ababene wacu badushikanye kuri uyu musi mubakomera amashini mundu ukababana baratwemeje isezerano bararishikije imbere y'imiryango ibiri nezerwa mutambe mutarike twigine aba bana bacu nezerwa mutambe mutarike kuko Imana irabikoze tunezerwe naba bana babiri Nakirutimana Yurika na Happy Munezero Imana ibahezagire ibahunde umugisha
umunezero Erike ibahezagire ntakiruta Imana ibaha umugisha ibahezagire nuko rero ngira ngo wanashaka na Happy na Erike baraza ko twigirira akantu mugabo iyi porogaramu yoba yashikiriwe irashyirwa neza kumenga kuri je numva menga hageze nibitaragera rero reka badutaramike sibyo ducunguze umwanya mwete nibyo nibitaragera badutaramike nibyo stand up Happy Eureka aba bitwa Happy Eureka ni Happy na Erike dushatuita Happy Eureka ndagukunda je ndarivuze ndabikuye ku mutima nanjye ndagushima unteye agateka imbere y'umuryango umuryango urishimye kuba nahisemo neza urukundo ngukunda Erike we ndaruvuze ku murango inshuti n'ababanyi n'abagenzi barabibona ubu turabyemeze rukundo ruratsinze ubu turabyemeze rukundo ruratsinze ubu turabyemeze rukundo ruratsinze ubu turabyemeze rukundo ruratsinze natwe bw'abagenzi urukundo rwanyu turarufana none nayo mpamvu twakoranye tuje kubakeza natwe bw'abagenzi urukundo rwanyu turarufana ni nayo mpamvu twakoranye tuje kubakeza natwe bw'abagenzi urukundo rwanyu turarufana ni nayo mpamvu twakoranye tuje kubakeza abantu bambere amashyi yemwe ayo ni makeya bongera yandi uyu munsi biraryoshe ntibiryoshe ntimube nka wa mwana ngo hobe ntibiryoshe reka twumvirize ubundi muri iyi yitwa gogo Godelieve aze nawe ashire ko akaririmbo kugira ngo twigine aba bana bacu
gufyina none raba murabigaragaje Eric Happy nimunezerwe muteye iteka umuryango n'inshuti natwe turishimye kubw'urukundo wanyu rutabaye amasigara cicaro Eric Happy nimunezerwe muteye iteka umuryango n'inshuti natwe turishimye kubw'urukundo wanyu rutabaye amasigara cicaro Mana yacu turagusavye ubazigame mu buntu bwawe ushikaho kuri wa munsi bazobigaragaza imbere y'ishengero Eric Happy nimunezerwe muteye iteka umuryango n'inshuti natwe turishimye kubw'urukundo wanyu rutabaye amasigara cicaro Eric Happy nimunezerwe muteye iteka umuryango n'inshuti natwe turishimye kubw'urukundo wanyu rutabaye amasigara cicaro Eric Happy nimunezerwe muteye iteka umuryango n'inshuti natwe turishimye kubw'urukundo wanyu rutabaye amasigara cicaro mu kuryoherwa kandi dusabe uwitwa Gadi aririmba akaririmbo akeza Eric na Happy inzira y'urukundo biragoye kuyinyuramwo hahiriwe abayinyuramwo bakayirangiza neza umwigeme n'uyu musore bageze ku ntambwe ishimishije bagiye no kutwereka ikiri ku mitima yabo hari benshi bayinyuramwo bakayisozera nabi ariko bano bagezaho bavyereka umuryango wabo iyi nzira y'urukundo biragoye kuyinyuramwo hahiriwe abayinyuramwo bakayirangiza neza umwigeme n'uyu musore bageze ku ntambwe ishimishije bagiye no kutwereka ikiri ku mitima yabo hari benshi bayinyuramwo bakayisozera nabi ariko bano bagezaho bavyereka umuryango wabo abavyeyi b'abano bana barakoranye bakoranijwe n'abana babo umugambi wo kubaka urwabo n'ukuri ntawabirondora abavyeyi n'inshuti n'abavandimwe wese abageze ngaha nimuze twigire dutabe uno musi wa Happy na Eric
hejuru niho Erike yafata ingingo yo gusaba uno happy kubw'urukundo yamukunze ati byanje nibijabona buri wese abimenye zineza ko n'Imana yacu izabiduha umugisha kandi bigaragara neza witegereje mu maso habo bigaragaza ko bishimye ndetse ko bazabana iteka k'uyu musuri hejuru niho Erike yafata ingingo yo gusaba uno happy kubw'urukundo yamukunze ati byanje nibijabona buri wese nabimenye zineza ko n'Imana yacu izabiduha umugisha kandi bigaragara neza witegereje mu maso habo bigaragaza ko bishimye ndetse ko bazabana iteka ababyeyi b'abano bana barakoranye bakoranijwe n'abana babo umugambi wo kubaka urwabo n'ukuri ntawabirondora ababyeyi n'inshuti n'abavandimwe wese abageze ngaha nimuze twigire dutabe uno musi wa Happy na Erike ababyeyi n'inshuti n'abavandimwe wese abageze ngaha nimuze twigire dutabe uno musi wa Happy na Erike nimuze twigire dutabe uno musi wa Happy na Erike umusi w'umunezero aho Erike hamwe na Happy bifuje kwigirira urukundo rwabo umuryango turishimye inshuti abagenzi tuje kugira tubashigikire mbega umusi mwiza umusi w'umunezero aho Erike hamwe na Happy bifuje kwigirira urukundo rwabo nsaba Imana ibakomeze urukundo rwanyu iri n'ibanga rikomeye mwiyemeje nshuti zanje kandi igihe cyose muze kwame musenga Imana izoba umuhanuzi wanyu mbasabiye imigisha umusi mwiza umusi w'umunezero aho Erike hamwe na Happy bifuje kwigirira urukundo rwabo ibirori bimaze kurangira baciye basezerana bashitse hanze batanguye kuramukanya n'inshuti n'abagenzi aho bari baherukana kera eka nabo bari bazinanye icari igice cya gatatu cy'inkuru y'urukundo ya umuproducteur wacu mugiye kuzokurikirana mu minsi mike igice cya kane mugirindirana igishika murakoze mugirindirana igishika murakoze